Cyn i fomiau niwclear ddod yn agos at ddinistrio bywyd ar y ddaear, aeth 49 o bobl i guddio ar ynys oer anghysbell. Ganrif yn ddiweddarach, mae Gwawr yn teithio i Gymru ac yn ymsefydlu yn Aberystwyth gyda llwyth o niaid. Cynyddodd grŵn yr injan, lledodd cysgod ei adenydd du dros y ddaear. A chyhyrau ei breichiau a'i choesau'n swrth, agorodd gwawr ei cheg i sgrechian. Yma bydda i am weddill fy oes, mewn cawell, fel anifail.